macchina con scegno del figa macchina con scegno del figa avete macchina con scegna del figa che sarebbe scusi renaulti porco cane si avevo la clio proprio male male porco cane milero di multa e patente ritirata dan cosa facciamo non lo so magari potremmo dire qualcosa in albanese e si calma no bravo io conosco una parola me la diceva sempre un mio compagno di classe significa bravo ragazzi ok signore genti si rotcari come prego voi due site dui grandissimi rotcari mrr shkardhat muti mrr ti check e leghenere se sicuri che voglia dire bravi ragazzi credo di no ora dicia t'bojat nzjerga macchina ti skull t'flocke o dio meti motos kapiamo zire pao vaj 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 volte e perco cane